Gak ada uang bapak sama mama. Mengertilah dulu, Mak. Kita jual aja lah sawah kita, Pak. Yang penting bisa kuliah si Togel. Nah, ini suasana photoshoot pemain dari keluarga Tongam di drama musikal Saksikanlah drama pagelaran seni budaya Batak KKBK Tangerang Kota tanggal 22 September 2023 di
Shalom. Oras marihida salhutna. Nang kukota mga parminggot tadi bagasan manuguton marende maita siya bukid de nomor 27 ayat sada roditon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Ay namangulu dohata ni debata, jala margogo mamula, jala tumajom sian saddo kudang si dua baba, jala manurusi doi, rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pedohot utok, jala panguhum doi di parohaon, dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergugu nasuhatu dosan jala para siroha. Kupaserep pami rohanami di jolom,
Jalau bangi rohami tuho, salehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalamu tinggal kami nasa dosa nami, jala hutangihon hami hatam nabadiai, saya iya mahatam di bagasan rohanami, asa marparbuin adenggan hami, upangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima na dibuat sian hata hapur siaon ponggol perjulu dohot lapatanna. Au porsea di debata Jehova ido ama pergugu na suhatu dosan na tumupalangit dohot tano. Dia do lapatan ni odo. Di parhatu turohaku do adong debata na tumokpa nasa namang kulmit. Ditoppa do dagiku marparnidaan, marparbinigian, marparnianggoan, marpakkilalaan, marpadayon, dilehod do roha tutodiku, jara dipature-ture doi, sahat saluhutna rasi rasanuain, akut nii, dilehod do tuau parabiton, dohot si panganon si ganupari rodinasa nahasea diau di hamuluanon diramoti doau asa unang mago jala diodingi doau di parmaraan saluhut nai dan sian denggan di parangekku manang sian jinou ni tua tungasi ni rohana sabing doi dohot denggan di basana ubahe ni lehon dibaheni tama uba puji-puji ibana jala tamahu roi na nirokna ala saluhut nai pabualas nirohaku ibana ima natutu situtu songonima patik ni hebata atong mangidugu mahita mangulahon na upatu patik nai mari deh. Lord,
madusata tudupan di bata martan yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami perbuku nasuhat dosan para siroha midahami nadamalong. Narodo kami tujulo manupot dosanami nagudani. Di bagasan hajahat dohami tubuh. Jaladang haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sianak ke dalammu. Masai gudang do pangalasyon nami di patitmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Alani dinggan di basam dohot asin roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa. Haposoon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hubar tuasin roham. Dohot dinggan di basam. Alani kuarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodani. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tu hasesan ni dosa. Roh mahamu tuau asa mangholi to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do muse. Asa ngapon ma di debata na dikijang. Amin. Marek dehita. Hatani debata epistel di minggu tasadarion di mana tersurat di Markus wal mamukasan ayat 27 sahat tu ayat 30 tajahama marsikap soren. Dungi borhat ma Jesus rabdohot sisianai tuak kahuta mardonokon Kaisarea Filipi. Jala di tengah jalani disukun ma akka sisianai ninama. Isi doau di dokhala. Jadi dia usia sikap si Yohanes na iba malo si Elia na asin Muse sahabat siang akap pandorani. Dungi disukuniba nama nasida. Ya hamu isi mau idok kamu. Jadi dia sisi Petrus maibana Kristus ido. Dari pemain nasida unang dipawa. Songoni mahatan ibata martua ma natumangion hatan ibata jara naupiopsa. Amin. Mari kita. Yesus Kristus
kumaha porsiaw tai songonahin na tidak ko nilungata sa porsiaw sa dok portidion rap mahita madok aw porsiaw Tabigema et pujian sian pur Ina Maria.
bigema titing di huriata di na masa di saminggodo na naik masa tuminggo na naik. Shalom. Titing namasa di Mingguta Sadarion Ima Minggu tanggal 27 Agustus 2020 na parjolo guarni minggu ta Sadarion Ima Minggu pasapuluahon dung Trinitatis lapatana hasi tolu sadaon ni debata doho topik minggu hoddo pasu-pasu ni debata rodi saliling ni lelengna na paduahon tikting namar ragam parjolo pelian tada holong tu keluarga almarhum Situa Markus Silalahi Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 papung piliado hita tu keluarga Situa Markus Silalahi nahinan marhite amplop disude permingguan tada ni holokta di pakubasoni Situa Markus Silalahi nahinan pelian parjolo sada A, sada B, dohot 2 tapasahat adorang sojamita jala pelian tu keluarga Situa Markus Silalahi dung sipul jamita tujolo napa duahon pasahaton ulos turuas nama rumur 70 tahun Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 di Patupa Huriat tado pasahaton ulos tunang marumur 70 tahun Ima sada saut 5 juta sian wek opat 2 inang rasdi L boru pasaribu sian wek 10 pitu napa tuluhon amanggona tapu bolon sian wek 20 sada napa tuluhon kunjungan kasih Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 dijakon huriat tado kunjungan kasih Kor Seksi Ama HKBP Depok 2 di Pamenggota di Bagasan Tikyon na hina suhutoni Ama Kantata Gloria na paupaton maka tidakon hapor seaon Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 di Patupa Huriat tado ulaun maka tidakon hapor seaon khusus di permingguan pukul 10 wib tu onom halap Ima Mika Yunita Siagian Anastasia Esther Pospos Lisna Simajuntak Metro Roy Sianturi Yunan Sahala Situmorang Dohot Najogi Bonar Situmorang Napalimahon Majakon Gabe Ruas Nagok Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu di Patupa Huriat tado pajakonon Gabe Ruas Nagok tu keluargani Imana Parjolo Amata Imando Agusman Sihaloho Dohot Inata Esra Junior Borusiahaan Rap dohot tolu yanakonna Maringanan Jalan Sukamandi Raya nomor 50 sada Karangsari Sian Wek Pitu Napaduahon Amata Desmond Effendi Raja Guguk Dohot Inata Indrasari Borusigiro Rap dohot sada yanakonna Sian Wek Sia Napatuluhon Amata Takas Taripar Tapubolon Dohot Inata Kalista Borusimajutak Rap dohot 2 yanakonna Maringanan di Jalan Gelora Tolu Blok G7 nomor 10 Tolu Cipondo Makmur Sian Weksia Napaupaton Amata Milton Sitanggang Dohot Inata Nur Elis Rosalinda Rap dohot tolu yanakonna Maringanan di Jurumudi RT 0205 Kecamatan Benda Sianwek 20 Walu Napalimahon Inata Nyonya Situmorang Pince Boru Simangucong Rap dohot tolu Danak Sian Wek 20 sada Pajakonon Nunga di Patupa Nakinan
di konsistori. Napa onopon rapat padita HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Senin 1 Selasa tanggal 20 Agustus 2020 di Patupado rapat padita HKBP Distrik 20 Sada Banten maringanan di Hotel Mambruk Anyer di Batama Patirhon pardalanan ni Pulau ni. Napapituhon rapot Parhobas Huria di hari Minggu tanggal 1 September 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado rapot Parhobas Huria Ima Parartaon Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Sude Ketua Dewan, Tim Audit, Panitia Pembangunan, Maringanan di Sopo Saroha, Asaretama Rosude Parsidohot Turapoti, Sirsir di Tikina, Napa Waluhon, Parmingguan Minggu Keluarga. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 di Patupa Huria Tado Parmingguan Minggu Keluarga di Ganup Parmingguan. Jalan di Patupa do Papung Pelian khusus keluarga Marhite Amplop naong di Sagihon tu Ganup keluarga Marhite Wik saminggu adoranso Parminggoni. Imalaho haperluan tu dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahudulan ma nasa keluarga jalan matohot ma jolo Parmingguan sekolah minggu remaja dohot parguru malua tapa saat ma pilihan sada A dohot sada B ada orang sujamita jalan pilihan 2 dohot pilihan keluarga Marhiti Amplop di pasatu jolo dun sipul jamita na pasiahon pasahaton tanda holong tu persikola na berprestasi. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 di Parmingguan pukul 10 Sadawib di Patupado Pasaton tanda holong tu siswa-siswi na berprestasi. Di Pangilo Matusude 6 mendaftar tuik masing-masing laho madohoti pulau ni. Na pasapuluhon Pangapulion ni Parhalado. Di hari Jumat tanggal 1 September 2020 pukul 20.30 WIB dung sidung sermon Parhalado di Patupado Pangapulion Parhalado tu keluarga almarhum Situa Markus Silalahi Inata Rita Wati Gur Hutahayan Sianwek Opat dohot keluarga John Edbert Sitinjak dohot Inata Situa Masri Lubatoruan Sianwek 15 maringanan di Sopo Saroha. Pinangido tusude Parhalado Asaria Madohoti Ulauni. Pasapuluh sadahon pilihan Gotilon tahun 2020. Di Patupa Huria Tado pesta puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pesta Gotilon di hari Minggu tanggal 12 November 2020 Obat tusi disosohon matu sude ruas di Huria asareta pasahaton pelian Gotilon na di Papungu Marhite Ganup Situa Wik. Pasapuluh duahon malam pagelaran drama musikal dohot lagu Batak. Naing di Patupa panitia malam pagelaran drama musikal dohot lagu Batak di tanggal 22 September 2020 pukul 10 WIB maringanan di gedung Edelweiss. Panitia paradihon tiket tu akaruas Marhite Situa Wik dohot hatorangan. Tiket kelas VVIP ima 10 juta rupiah per tiket gudangna 50. Tiket kelas VIP 5 juta per tiket gudangna 50. Tiket kelas gold 10 juta per tiket gudangna 100. Tiket kelas silver 2 juta per tiket gudangna 100. Tiket kelas bronze 1 juta rupiah per tiket gudangna 100. Tiket kelas standar sada 500.000 rupiah per tiket gudangna 200.
tiket kelas standar 2 Rp300.000 per tiket, gudangna 150. 10 tolu ruas naik baru. Mamuka sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu nunga gabe ruas ni huriatta be keluarga ni amata Rogada Arwan dohot inata Lesna Febriani Marpaung rap dohot sada yanakonna narosian GKPS si Rube Resort Dolok Pardamaian Distrik Sia Sari Matodang Maringanan di Kedang Wetan RT 02 RW 02 Kecamatan Neglasari Sian Wek Pitu NRJ 2 Tolu Sada Onom 2 Pitu Pasap Lopaton Naing Marbagas Tikting Parjolo Dohot Paduahon Naing Majalo Pasu-Pasu Parbugasama Roni Pasaribu Anak Niamata Rusman Pasaribu Nahinan Dohot Inatai Siti Ramsina Boru Silaban Ruas ni HKBP Petojo Resort Petojo Distrik Walu DKI Jakarta Dohot Orwana Yunita Meliana Boru Silaban Boru Niamata Situa Mari Mangitar Silaban Nahinan Dohot Inata Remi Matodang Ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Sianwek 14 Dunga Majalo Partupolon na di hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 di Gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 2 September 2020 di Gereja HKBP Petojo, Resort Petojo, Distrik Walu, DKI Jakarta. Napaduahon Tikting Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbugason Ma Ima Aldo Christian Kaunang Manalu Anak Niamata Johannes Karel Kaunang almarhum Dohot Inatai Nebazot Filistin Luzikowic Jemaat GPIB Jemaat Dian Kasih Dohot Orwana Kris Sarah Estaria Boru Siregar Boru Niamata Luster P Siregar Dohot Inata Lorika SJ Sinaga Jemaat HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sianwek 16. Dunga Majalo Partupolon di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2020 tolu di Gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu 2 September 2020 tolu di Gereja HKBP Tangerang Kota. Pasapluimahon piket bulanan. Piket bulanan tu bulan September 2020 tolu Ima Amang Pendeta Maridup Purba MTH Napa saplonopon Honaruhut Parmahanion Dohot Pamistangion Mamuka sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu Dang ruas ni HKBP Tangerang Kota B Ima Elvi Jojor Boru Siregar Ala Marhasohotan tu nasoha saha porsiaon dohot hita Sianwik 10 pitu NRJ 005 opat walu Basa 10 pituhon ucapan selamat Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parbugason tusude ruas na marulang tahun di bagasan minggon Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala tubuha porsiaon di bagasan Tuhan. Tusudi aka ruas na di bagasan pasahiton anggiat ma di leon tuhata ahipason. Songoni matiting di minggu tasadirion dia katiting naso di jahon hami boy mata jaha di buku acara cetak manang digital. Mulai akan urang takas di panuratonon dohot di pajahon boy ma di patakas ke perhalado ni wik tabe manang tu sekretariat ni gerejata ditiki jam kerja sari pasu-pasu hatama pakubasion ni huriata jalan di pasu-pasu manang perhalado dohot ruas lahu patupahon aka ulaun ni huria bain sangap di guar ni tuhata
Horas. Tergema Korama Cantata Gloria.
Bigema Kor Seksi Ama HKBP Depok 2.
Masuk mahita tu acara pasahat ulos turuas nang marumur 70 tahun. Upangiduhami ma ro tujolo amakta saut si majutak sianwik opat. Dohot inata Rosdi Elbur Pasaribu sianwik 10 pitu. Molo amata bonar takubolon nabodari masuk rumah sakit jadi dang boirona sida tutik kinaroma di pasahat. Horia di Tuata, Lasrohata di Minggu Arianon. Kalau mau di inaung 70 tahun, na tuata na duaon dosa ada na subur rapitan yang alam masuk rumah sakit. Dia maksimal juta, doh di inang beberapa seribu. Nakpiaw pa sa tulos tu hamang buido nakpitu buni borjut tahu alaya rasa Korea bui mapinasata ke hatan itu hata nata ingok di pesalmen siap buda 12 saya parohai mahami mamilang-milangi hari-hari di ulu nami asa marohana bisu kami ulos nek pasahat omat wamu mangulosi pamatang muna alayang go mangulosi to di muna dosa duk mulu muna pinopar muna jauh songon hatana na mandok di desaya opat puluh no maya topati saro di hatu tuamu saitong doau jalaro di naubanon saya udo mangusuk kamu audo mapahetsa naselau audo mangupa audo mangabing jala audo paluahon noaing lasmaro kamu amang ateinang lasmaro harinak sudi poparamu sudi noaing ruas di huria di somarolopolok maka mulatehon las ni rohat tahun saya sumur nagajang manak kami sudi hipas nak songok kamu hati amang inang dah gok pasu-pasu di perdaging pertordion siatu hatan perjulun maslin aku pasahat dongen rotu ama sama-sama mama masuk tapasahat ma piliata sada A sada B 22 maredi maita sebukede 750 ayat sada 20.
Damai ni debata na sumurung sian saluhuk na roha. I maramang tiati-ati doh pikiramu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari salut na kamang do inang. Adora so jahon barita na ulion. Balas ni rohata sedarion. Nang nang manguru hasang apon ni Tuhata. Nung atapasa naking ulos tuna tua ta jala perhatian du dihita marningot kalas ni roha di ngulut tabi songon col mati lopan itu hani asa saya totong masya holongan hombar tu pati lima honi doi hot nang dihita napa dua hon ronek tamu tadi sosial debut dua sarang haul ham nakisbi secara jujur dakya marhu besar di dua manang SK. Kalau secara de facto mulai tahun 2000 sia akhir 2016 awal marhu bas dua di halahon nang di pertanyaan nang di perjami gudang jadi ubi halahon neng roh kamata boleh subi gido ubi yang maju ayat diga doro dakya hujalin komunikasi itu nasida lai kopas manang yo bason harorong non ikona marjanji dari son atau ranau dia roh Tuhamu manda petok kamu mau lakon aka persawaratan ang lilingi jadi sodo puana makan tata do sudi ruas ni uriaon menjako kamu kari pakatayong manon las marhati ya kamang dah so nya karuas nanti dari komunan wae taminami tu nasida amai na poso sudi hipas mai taon di tonga-tonga ni persawaratan alanya kamang do inang rasyuhri ada pungu di bagas corodo hotna marsaur na siganuk ingaran nabi hatan itu hatta mamakulingi kita di minggu pasal 22 undung terintatis sadarion tasurak do di 2 Samuel bidu-bidu pramuka sen ayat 25 rodi ayat 20 sia manak mata peutihut seorang mahat anak atau ngali di bata jahu basai pahok maha tanaung pinarbaga-bagami taringot tu na posomondo taringot tu pinoparna saro di saliling-lilingna jalabahen ma hobar tu baga-bagami asa ti bulgoar moro di saliling-lilingna asa dohono ni halak songonon Jehovah Zebaut do debatani Israel jalahot ia pinopar ni naposom si David di Jolomi. Aiho ali Jehovah Zebaut debatani Israel nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon hataon. Aku pajong jokon di hosa da bagas alaniu bain naung marhasonangan rohani naposomon manangyakon tuho tangyangon opiali tuha jahuba
ho sandiri do de bata jala hasitonga do akka hatam jala nunga di perbaga-baga ho tuna posomon hata nading kanon atong puka manuaing mamasu-masu pinopar ni na posomon asahot dia dopamu nasida rodi saliling-liling na aiho sadiri ali jahuba marbaga-bagahon jala marhite sian pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon rodi saliling-liling na olak nima saat na ujahan ni mingguta hok do pasu-pasu ni di bata rodi saliling ni liling na inang amang hangi pinaribot suradong topu rodong antulabuk tamadok hipas maho amang hipas maho inang naksutatadda manak pitor di jala kita totulas dorohatake manangadong mamadok terpasu-pasu maho diulau miamang dot inang barbisuk akka pinoparmi gadalas ni roha di keluargam do jaka perdalanamu radang adong nama dok dang dia uno ni sudi durahita madok lu damangi dai nangi matutu nasau di ngurgon labatan na malohatak kanauli na dinggad do na pinasahati say pitor sakad di bagasan roha songoni do nang diturpukon si David sahalak ng baki raja tinopok ni sahalak na poso ni Jahuba ima panurirang Natan taboto no sejarah ni si David siap permahan do ibana jala gabi sada pahlawan jala baki raja gudang do katantangan di nguluna termasuk do naksian sahala Raja Saul nasai mangana-ana ng hosana alai didongani Jahuba do ibana bahkan dimulana inong among nga si Isay pe urang dianggap do ibana dinaro si Samuel nang mamilit sa daraja sa tonga-tonga ni keluarga ni si Isay dipudi doang go si Davidon akka nagatengido di batudu akka nabagahi alay do dangon aya dong go begeleng mo na asing adong di dia di mana di parmahanan halak na sonietong ni among ngai alay di etong Jahuba do ibana may mabakko na raala daw sa keluarga dang mungkin soholong rohani among nga di mana alay ala hulip alak kana jumonohido adong dia do panda gabido parjolo di batudu alay naholipi nadawi natongon marmahad di nadaw mga dupi akka hamaolon siyan akka binatang buas idu di jo dipili Jahuba asana naing berengo di sidang na polay kon rikot patutu julu diri alay molo halak na marpos ni roha sa itu Jahuba di pasahat nguluna ditikina ikut di jo di bana mangulahon-ulahon na hobartu ng hatawon na kemampuan na talenta na tang napulay kon aw matusisong maaw niya sama yan tu Jahuba ma dihatakon alani dijulo diturpukon dinaro panulirang Natan dibidu-bidu ayat sadaro tu songono mahataray dungi ujuhudur rajai sahali di bagasan Jabuna si David maksudna jalan haung marasonangan rohana di bayi Jahuba maradupon nasa musunah humaliam termasuk si Goliat ngatalu yain jadi Roma hatan di rajai madok panulirang Natan asonang imana Roma ibana makata itu panulirang Natan wa idama maringa di bagasan Jabuna sian hau ares doya au ya poti di bata maringa do di tonga-tonga ni ribe-ribe dunginina sinata mamadok rajai atong lao maho nasa na sinakapan ni roham di bagasan patupa mai
Hai Jehovah do ngamu. Jadi dipikir mana do yang ada di Jehovah. Jadi di masa di mana mah tabut perjanjian ikut dibadiri, dibuang metu Sion jalai mah pusat pemerintahan Daud, laos pusat kehadiran Tuhan. Jadi di harajauna di naung marpakat ibara Jehovah do dihaporsiai. Jalan hingok do Jehovah. Roma na poso ni Tuhani madok bae ma songon na dirohami na pinasitami. Na tape yang pajongjong bagacor ni Tuhani nang diloas ibana. Nang diloas. Itu na surat di Raja-Raja 2:10 ro di 10 ni. Ikon akak keturunan na dong se. Nama norusso ni. Jadi tong martalenta do nang dingodwon. Nang dia kapakuwe siope. Songonido, nang ko sa sidi ulaon, buy ulaon asana sitong. Enang dihami padita opya donggo ulaon na sa mulai padita sa tu na pensiun, hola na dibangun. Saya dibangun pida. Siya mulai mamuka, saya ditobak satu tobak. Adong gue. Siya mulai merhobas saya di kota, terus saya di kota. Adong gue. Sada do si ngoton di tona adorak sama jaro tohonan manang di dia peho ninna do akar mengajari dangalani habis taramu do gogom ala ingok ma Tuhani do nama suruh ho manak sama dia be luar biasa be talenta adong saya mengadupi huria berbeda baik kau mah mulai praktek kona berbeda huria saya beda berbeda adong gue kona nama napu tenang, siripe tenang, nungaradi sudi, roy mana seringan radi, latusan radi. Jadi manang dia be, patong matuhani dihaposi. Tak pola perlu disi membanding-bandingkan si A si B songonon sadok kola diloas Tuhani marbalita nauli do mangulau laun mau liate ma. Nak kamu songoni do kamang do inang. Ya kalau dilihat Tuhan itu hitam yang hosaun mari dinakingan, enggak luar biasa kan? Si pata du baga edetei songone di bunga ni nai, songone deni kan tatai, deni amasa debok naking di tonga songona, tudiu ne kalah hupom pajo narohaku, semertang yang ida nakingan, ama Tuhan, dingga di bawah akai nata lahon naking, angku di perjuli baga go, ale naking di tonga, dang napilah unamang dah. Alanong diriku dohamu, benar kau ipila berselito nggak daong, saya mertang yang ida san nakingan, ale ujung nggak di pudina hati bagak go kan, nih do saksi studi do bagak go di ujung ngai, itu ngatongai do naking, amat hupom pamajon naroh aku, saya hupom pai masanan, mertang yang mau, amat baik kocongoni do kamang do inang, nang di Pakubasion. Dinarona poso ni Tuhan madapoto si David rajai nang ibana pe pagkatangatai. Ikon ngotot do Tuhani. Ayong gusto ni maraged da situ masalah na ged daon may turmarong tungo do raso sudi. Bila situ majabe si boto marsalahan. Ala rong go huboto ruas wala salah situ ay salotak itur lima tanga sudi sa huriay. Tuhanu nang may lahami. Perdita pengasal lipat hatana Tuhan nang may lahami. Perdita silitong ope salipod untuk podo hatana Tuhan. Padao kosongoni lotong. Iku martangi yang gohita. Tapi nakti kinamarjamitao na inataro na paling gemetarnya di mana? Pasti do gemetari mana to. Nakpi baga imana di siang go imana buk so tu ngasal lipat dok. So tung marpilitan inna. Ya ulah saya no minggu hulak ko dapot to ni mulu baga go itur tedad lianon na di maminuman no di jauh. Baga go naking bah so nang gorohakku inna. Alay mula dong so nakisong na bunga nakibay na. Ngulong na margel o arok si padingganon. Jadi saling mendoakan dan saling mengasihi. Ido na masa di sinatan do di Sidaviton. Di paboa tu ibana paso-paso ni Jakuba madoho pinoparmo ninna. Mangudok nagtuita ka na balagi kita matakokan.
paso-paso nama pinot parmu asita gugudo macari harian nang kebo botari edo kan edo dete kan gugugo pe macari harian nang botari lao pasti kolahon naiko masih sekolah sa tibo-tibona sikat ni natola kuki ngasih sekolah nga tamat nga manguli kubereng majunya paupuku eta badoto kubereng majunya siya kanganong manguli iba pangiduan ni hitaon artinya sa pimatua pe sa idiguguro tong macari nakola tu anak nga pahupuna pe tong pasari-sari songon na pinasahat tapasahat tu na tuwet pe ninong pasi debam oh lamang alay na sutabo tu di palyani do tu akka gelektay iya he jadi tabay hamu tu akka inoktay so tu kulit tamu ay tu gelektay do tong ipasahat ba do ang botu hita daong be daong daksaha be artina sa sudut piga sudut di pareso ido daksaha tu si David di suarahon naikon siap peparan na do jongjong harajaon itu semua di Matius tabo to kan manunggal keturunan omma surat pertuturan di Yesus Kristus anak si Daud anak si Abraham si Ishak anak si Ishak si Yakub binasa terus toru saya heran saronggo walita Daud di siayaka guar di surati alendo honona justru di sido walita Daudi taringok di asin roh hari Tuhan ikon mabaor mengalir secara turun temurun dang roboti tepu molhal akala burju do punga do nangaka natorasna geleng apila burju dang tekan natorasna ditertepu burju puna ikon turun temur doi diajarhon soni do naik berasanya atau nak si David asal beliau manang di Matius 10 do torok ni sudut ni si Abraham ro di si Daud la 10 sudut do olak ni si Daud ro di habuangan na sida tu Babel jala 10 sudut dos muse olak ni hatu habuangan ni na sida sah ro di Kristusi eko kauma jadi si Daud permahan burjude mana di do Jahuba alai taingot sai dongan itu hani bibana jongjong imana gabiraja sekonarong ko panulirang ila bunga paingot tonon sebagai penasehat pani penasehat rohani luar biasa di jala ol bibana ala ol lu talsu madabu nang jolmai nak pesahara na porsea nak pesahara raja mardusa dung raja imana di anak-anak do si Batseba istri ini si Uria itu gabe dipakai mana do hagogoon na alai dipicang Jahuba ibana diakui ibada do kasalahan na odora nariko dihitak kamang do inang sudeno jolmai perdosa sudeno nahya badabu alai ko sude rikot amak Tuhan balgani usaki bau natong ngahita na salah selalu mangagaga kan takulah di jauh di jalan raya terjadi do ayo bana menyelip praktik terus buka kaca apa kau itu enak pedih dah hoang gini tiba topu amak teh bayar semua nih merdala buti perhala do kina buka kaca teriak-teriak HP ruas ni sada huria do perhala dona baik kok kamu mai maksud tua do perhala dona masih songgahan di dadanan jadi memang ikut jamok do na bangulwi ang naki kujami do nak agak ruduk masuk ke son naki berjuda musudeke daruk teriak-teriak kan enak so bere tu saku motor udah terjadi kemacetan di sinakingan di perhobasa do awale sahat do baritai hati dangarung naguturkan songoni masonang rohatan memulak sagare jaon melununggo mampu mengatasi akan songoni lu bisa ni bui tatasi muse lam tabba malas ni rohai di ngolutta udang hamaolon tadupi alai tok kita pasahat to diri so masih dapiti ditadda do dirina ai semang Tuhan permahat dono joloi alai ko pasu-pasu mo maro paparaku ai dutur pukon ditadda ibana do dirina dang lupa diri halak na porsea rikot
manada diri. Baik, kita sudah manada diri kan? Anak ni raja, baru ni raja, akan marpakuling nadinggan, akair tokan. Ini udah. Akan aku nasupasun ni Tuhan ni. Akan aku sopar di pangaratoan. Duh udah ngakalas ni roha dilihat Tuhan itu kita. Tubuh besahit. Tok tonggo hita di dongani Tuhan ni. Sedang nong nasongi re rohamu kopi natual seda kiamang songir hiat do. Subuh pak kulingat do kan. Kalau mau kolok kuli ngai tornina. Lawi ba berkunjung tu rumah sakit. Tikini menjelang naik pidato sordo piau tiki. Oh, Bapak Pendeta udah pergi ke rumah sakit. Kau usah ditemui. Inna agaya mangeri nai. Ngeri nai. Hapi benama mereng nama sahih doa munah. Sonana naing membuat sahih tiba kan. Halai songon ini kenyataan. Tunggu dulu, jangan sembarangan mendekati amang pendeta, Pak Pendeta ini. Nanti kena virus. Amangu ya mang. Bawa masongon ini tahun dengan kiri kucil hodongan Dak kasih ay di bungana mah oleh kata ni do. Setangi honot tom. Hale pa bahiran na ngadong. Adong di hamu bungana may. Di hamu na sa Depok. Jujur jo hamu. Adong go na songoni. Oleh kata na bigiyon. Ala ti baru si pikiro mundur teratur. Daktarina haliluna. Alay mo laruan non next gapon dijolo langsung. Saya herai mana do sudi. Mabakko di jolma. Alay mo lo jupak kita na songoni lambar siajar mamangaju. Di mata bunat tong. Ayrong bisa dahurian na burjuap pedita nabi balas dorohanami ninna bading gamay. Idot tong akahurian na hinuba sakyali ubati barupani. Bading gani mau lihat malam maju mah. Apa orang mesti pedita da jugul. Jugul hiap pedita namion. Bodo pidon. Bebagai hamu pidon niku. Naujui hamu diajari marhapor siaon. Sonari may kok kamu batudun hapor siaon munay. Naujui hamu silayanan. Sonari may kumarpangaju mahamu. Saya dibolang wow, ido magpedita ido tongga. Tak saya terus ikut saya siajuan siajarak kita on. Adong usaha neko kita mangalubah, mangadu di roha. Jirak pula bading konot tu nak Asubinot perdita ada. Mau baik, mau kurang baik, itu suruhan Tuhan. Mau lo baik, mau lihat mah. Mau lo hurang dinggado, bahita mah mangaju. Masih tanya ngam bahita, dinggam mahuri. Dan gitu, harus song keluargai. Burjuin ata, ba mau lihat kita dok namang. Baneng nengi mana, tong mau lihat kita dok. Dak pula karena neng akan datangnya matahun. Dak pula ro. Sudi do di kucihamu. Amat do betul lo. Bayarong gusongoni. Itongani duluan aman berengon. Merdeka ini mana? Orang merdeka tidak boleh dibawa perintah istri inna. Orang merdeka itu bebas inna. Atau kinaro inatar pak. Belajar dulu ini terlama. Kalau tinari ngotak biasa mikir lo itake. Masa saya usaha ni ko mikir murah di bubani di Portillion. Sehari-hari kita mikir. Nang namang aliyah itu hanita. Tahu. Kira kularuan madok marlawah hidup pedite sudah ubigion. Harus teologis na ina. Yang mau teologis na kubaya mangapir sudah. Ubaya mesti mengajari, setelah mengajari mahasiswa pasti mangapir sudah. Alai kesempatan kita boy dengan marsaor relax. Alai ditiki hari kota naik ko perlu tegas. Ko tegas doto. Ujungnya gawin gamang ulutai. So kita nasay mga jugelektay. Dahil kamang ito ngiti takang gelektay ito tataos kan. Burcus minere. Kau itu baru nasoni. Lalu kita tu na huli martangi yang Tuhan dilekor dan ahon ajaraku. Dak tolah pau alai perguamu doau. Ada lagi kamang?
Ini udah. Toh matangnya kamu. Hanya dulu jujur mengadaun lo. Jujur. Jujur di rumah Tuhan. Udah. Ya tertarik kau jadi tadi kan. Di rumah Tuhan harus jujurin dah. Terkenalina penelitian kalah itu sada inganan. HP inganan on, babu inganan na kurang denggan do. HP tinggal tas nasi dah hebeng di siaru 100 juta. Lah itu hotel, lah mesti inganan on. Beri pangat dong mesti di si hebeng ngaon. HP gari lupa di gereja hebeng piak 100 juta. Amat do be. Ya kau kamu dilabungi pada sili tonga amat do. Ini nganan nahan udah. Mulai di pertibio ni nganan nasus todong do. Tangarung melutikin na. Oh lu dah kadang lebih terjamin do. Menjaga harga diri sama nedeni harap marahi. Ada harga diri naga. Nak pilisi. Halai buar nak tu. So tunggu dijauh di Tuhani. Doh di nganan di Tuhani. Marlo-molo mojol mai. Habis justru di nganan naso diperhitungkan ni. Saling menjaga. Ada yang yakin do di huria ke Betangarang kota dan nama muji Tuhan mamam. Yakin bau terjamin do. Ngamikir kita akan tata. Jalan ipat dita dui. Mau Jepang udah tahu, bapak saya udah tahu. Tapi tunggu di mana sana. Anu namanya menyambut tamu. Luar biasa. Nah kamu beda dua tuh musuh ikan amat do kan? Nggak boleh kau beno CCTV kan? Dong bebain, jujur kedua. Ini udah. Masa boleh bayar CCTV? Ala dok si jamat tonon. Adi baga coron itu hanibe. Gudang gosipa. Uneo. Dijagaun. Beda. Songkan pada tahun anak pula dok pada kita mengetok persembahan. Awas aku terima deh. Yang lalu pilih isi barigaton. Bapak dia itu. Lalu pilih ada orang kiper dia mengetongin apa muse. Alah dongko na langgus, dongko na boha, patinggal ko di akua. Bodoh terjadi to. Alai. Toktong mapos rohat tu hari. Song sida piton. Tikti met ibana nang dung di joga beraja diingot ibana do Tuhani. Manada diri do holong ni Tuhani. Di minggu na salpo suku-suku di Tuhan Yesus tu sesiana ise do au di dok halak itu kan. Itu teh jami tadi Depok mun salpo. Ise do au di dok kamu. Jadi baik kon botodo Yesus Kristus si palua di bata ama nama nopa. Todi perbadian asai mamorno herohat kaganu. Ido si haposatan. Aga suku-suku nueng ise do diritai dung nauk pinaluan itu hani hita odoran ekorikot duk saya toktong marpamati rohani itu hani jelas emang alih pasu-pasu na itu hita isi do hita ayarong gujolma bau nunggu betong nunggu pejabat roh pejabat dongan adong aku din naga bilang longo-longo nama katai adong bupati dongan adong aku di longo-longo na dongan nama katai sedang dijaga. Alai dong bocol malam dijaga, lam dijaga. Saya rana suarong gua alena, hapi gua alena. Tak sebarang makatai. Lam ditadak kaparbapaan, ditadak kadongan, lam hormat. Dang gabi marlomo-lomo tu dongan. Itu dah. Moludunggu marhapor siaun ikol lam hormat. Ikol lam takas do makaholongi dongan. Dan kita hinang pungwanina Maria bagak dinasmu selalu tahun songon bagak dinasmu na selaon biru dah lemar gugu make kenang dah nak sudi kita na di bagas coroon songo sida bitima manang di dia pehita hudul songo dia pehita morama nak pugus molorodo hatani Tuhani toktong mamakulingi hita songon natan kasay mamakulingi ibana
gabi takas do di do ibana nang tutuhani di tangyang na ay ho ali Jehovah Zebaut paparluhutan maksudna di batani Israel nunga di papatar ho tu pinggol di naposomon hataon aku pajongjok ko di ho sa bagas alani ubahin naung marhasonangan rohani naposomon manangyakon tuho tangyangon ope ali Tuhan Jehovah ho sa diri do di bata jala hasitongan doa kahatam jala nunga di perbawaga hoi tu naposomon hata na dingganonin na jadi takas do dihilalay bana Jehovah do na magkuling ibana atong inay mana puka manuaing mamasumasu pinoparni naposomon Yuduk ta ilalado asini rohani Tuhan di ngoluta baik kumartangi yang goita atau puka manuaing mamasumasu pinoparni naposomon kita do naposon itu hani ganun ama ina na anakko na porsia di Yesus Kristus hamba Tuhan na iko maparbayanan obar tu asin rohani Tuhani bulu kita madohon tangyangon mertangi yang gusidapi kita piko mertangi yang ay kusadiri ali Jehovah marbaga-baga kun jalan marhiti siapa pasum dapotan pasu-pasu pinoper ni naposomon rudi sadiling-diling na ingat diberi mana seorang percaya visioner rudi sadiling-diling na dakula ngulu di portibio di perdagingon nah tapi rekodo nangarong mandok dang rekod ngulu di perdagingon rekod ikut jagauta to jagauta tordita jagauta matakta begitu diberi mana do ay sa paparana do Jesus Kristus na mabuan hanguluan do harajaon sa liling-liling na. Ketika manusia hanya melihat selangkah dua langkah sehari dua hari, ala yang halak na porsia ngabuy mamereng do bidang jala di sini berek Tuhani mangaramoti nguluna. Odo nauk say tauda kamang do inang ubay na say tahapadutun na martangiang do mangulaw-ulaw di baga sa Tuhani dakulan nariko behorat sa daryon alam mo di kebutuhan memang diajari Yesus kita narikot sa daryon alay pikironot ta tujuluanon imamarhite holong hikmat ng akahabisukoni asa maroha kasudut na poso na tua-tua pemardame nang ruas di kuria di bagasan asin ni rohani Tuhani manoktong ido turpukon. Jadi meluhudul hitan waeng dison. Hobar tuturpuk berkat Tuhan kekal selama-lamanya. Hok do pasu-pasu di bataro di saliling-liling nanina di migon. Nunga sah pasu-pasu isa opung tak. Satu ita. Iko sah di pasu-pasu itu pahopuni tak. Gajak kiam bayake. Jaradak tare tongi sahak dui asa itu kita saunari sahak dui nak tua kapoparata alesada syarat tetap di dalam Tuhan dan merendahkan hati tak boleh kuna sita gudut sudah portibio nasa nasitok kita alai ko tetap dui ta semangat mengulau-ulau ta ayakka perhapistaran dok na porsiama dok manguna mahamu songon na mangolu 1000 tahun nai alay martangi yang mahamu songon na mate anon marang masugut birudah artina di bagasa Tuhan ido ulaut ka ulaut ni jala di bagasa tangyang songot tangyang isi Davidon halak partangyang gabi margugu du ibana diakkan na binolus na si taonom halak partangyang lam tiur do dala si dalanan na ay diajari Jehovah du ibana lahu mangula-ulaon na sahak may dihamuak kamang do inang sahak may dipoparamu toho manidok ngi minggon hok do pasu-pasu di bata ro di saliling-liling na tuhamu iko peo pamunay di bagas nabi pasu-pasu di Jehovah tuhamu di ulamu nabi peo pamuna doi nang dinamula kano sa baga coroon iko nido tiyo pamuna
Saha do pasu-pasu di Tuhani. Adi ramoti do pungami nang aun waeng. Pahopukku pehaduan ramotanna. Alai saun nari. Hula maha porsiau ni. Duhuk ngolui. Huhaolongi madong aku. Huhabiari majanguba. Toktong mamar pangucadean. Tuhan sini rohani. Jehovah. Sauk mereka kamang inang. Terpasu-pasu mangulumu. Ruas do perhalado. Di huria itu hatta di HKBP Tangerang Kotaon. Nang di HKBP secara umum. Nang di hurian itu hatta dodah. Di HKBP Depok 2. Toktong diajari Tuhani hitaon marlas ni roha masih holongan. Amin martangi yang mahita. Ali Jehovah mau lihat rohanami diho. Nunga dipakulingi ho naposom si Dabiti marhite naposom si natani. Ihila laru dingga basam naksa dinguluna jala terjalo rohana do pasu-pasu pasahaton mu di ibana sahro di pinoparna. Widahami di masa nang dingulunami no aing. Dinarap pami do na tua nami na majalo ulos siat tonga-tonga ni huriamon. Maksima jutak inang boru pasaribu. Nang lam madua dagingon lam taruk gugui. Alahu botohami hodo mangulosi pamatang nami naktor dinami pe. Songodido na tua nami na duai do sada na sosau noaing natungod di rumah sakit. Pamalum Tuhan. Songoni nang do bason nung atari parhatam. Lam margugu mahami mangului ho. Satu ho tutuhui lalahami saliling-liling na doa sinro kami. Marhite huriam HKBP doho huria marsada-sada diganu inganan noaeng ro amanami dongan nami sa porsiaon siya HKBP Depok 2 di pataroho di bagasan las ni rohak kamanamion nung sadia liling na nasida persiapan totu makarikoton sada ni roha dui gabe tolhas nasida tu bagas coromon nungau begi hamid de puji-puji ya pinasa nasida holo Tuhan dihapor saya nasida jala di doksong tamo-tamo natal misido asin rohami dingulu nami imangulu las niroha sadado rohanami laho majakom nasida di bagasak kolongmu di huriamon marhite punguan amakan tata sudi mahami otahe pasu-pasu ma huriamon, pasu-pasu ma tamue nami naro siya Depok 2 sadarion. Pasu-pasu manang ruas di huriam, naung gabi ruas naguk, naung cinakon di huriam, apala sadarion, hinubasan ni naposom nasugut. Sa tiur madala si dalanan nami. Sudi mahamion na di bagas corot tarpasu-pasu songon idok ni hatam. Di pardagingon nak partodion nang ruas ni huriam di bagas na sidabi narak dohotam na yang marsaur Tuhan pasu-pasu dongali na sida atok satu tangamu daging to dinami las nerokai mahuwa kami tu bagas na bibi inamar sirang nang dinamar sirario pe pos rohanami Tuhan nang sisahul sanami mga saun Kristus Jesus perholongi martangi kami tuo mau lihat di Tuhan. Amin. Huhut kita papunguhon pilihan tu pilihan holong tu keluarga ni amang situa Markus dalahi. Mari dihita ikodo buanota barita. No
Kapasahama piliato tuadu pada di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Ho do harorowan di saluhut sileo leho nalingan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Ho pasatami masyan na nileho mitu hami. Pilihan nami tuho. Sa jalo mai gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asaho parasya kami pilihanon. Pati pulau karajaumu di tonga-tonga di kuriam dohok di Portibion. Pukai marohanami marhiti todim. Asalam tadahami gurang ni sila oleh homi tu kami. Asalam gergir kami madok mauliati tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya ro maharajaumu, saya sauk malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, leho matuhami sadarion hango dua siap hari, sisa madusa nami, songo panesa nami di dusa di dongan namar dusa tu kami, una kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Pak, Ma, aku kan sudah mau lulus SMA. Kira-kira bisanya aku kuliah, Pak? Gak ada uang apa-apa sama Mama. Mengertilah dulu, Mak. Kita jual aja lah sawah kita, Pak. Yang penting bisa kuliah sih, Toh.